abang udah aku Welman dia. Semai tahu dah. Dohot. Jadi mereka parna peradano buru sabungan. Malu sutrata. Tolong. Jadi mulai tema kita ketemu ma nang di tempat tak. Udah mau di abah ketemu memutar korbo. Memutar. Ulah tu bertu dia. Jadi dia ngomong ang itu dinami kepada putna purajana uri itu berusaha bunga kami sian hadu di muna sokok karena kota dari marpaun kasatan bisa panampol matu hamuna asang dia matutu manapol dulu manapol nading gemma dulu pun sogot ibadah siala persor mujoni ini amang udah nami nang dimulung meninggalkan kita jadi ang giduli nung iya sorang nami pasahat tu hamuna molutung pihami kurang medok komeng sama dia alai bisa panampol mana buat pasatan nami kamuna asa sabur hamuman nomeng sama dia na tapatupa imelan yang sebelum pemersugut asalah sama hamuna majalo ang giduli nami jak kami hari lemuna paparna putu tidak marpaung jadi roto nang giduli dia hamuna paparna puta perjalanan di gursabungan nung iya sorohan nami pasatan tu hamuna asa sabul hamuma ima jakana udi dakana ringana na sulot marsugot ima jauh nabuta pasatan itu hamuna ang giduli nami paparna puta perjalanan di gursabungan pasatan ima tu hamuna las marama majalo Berarti. Jadi oleh tengah di Luarta, oleh tengah di Tanah Waranggi, poros mereka satu. Jadi boleh hita nama Waranggi tu. Toho dohami panabol, toho dohami panabak, alai sada hasutur dita. Hasutur ni pokarjo putatun nabol selo ulauna. Oke, akka hahadu dita. Lari. Jadi doh maksud nami na pula huduk kami songoni unang benya sonna dulu ini na do angkina kamu masih kangen kami ma angkinuna sisa dah suhutu do hahana do angkina itu na maksud kami disi ben na pula huduk kami atau mau lihat tema di Tuhan di ulauta di bekas manuguton di sana ni rohani hita na marhamaranggi di pertua ni ontang marsial dah amang tua di pertua ni opung na saur matuai ima amana ta holong molo opungi ma amar kapala sia umurra au manian boy tai hutoni alai unang pola gumajak seni be marhanga lutur nama hatani Tuhan madokon bolo dunga madidijang ni 70 tahun marhanga lutur nama jadi nga adong be hasurungan nyo pungi lebih kurang 20 tahun. Obat Tuhanan di mata. Boleh di pesalmet di dokon. Molodung mar 70 tahun. Lebih sini marhangalutun na mainna. Jadi nahulok kami di siha haduli na basah. Dan nahulok kami na piningan hudokon. Kita na sahasuhutod do. Songod dia penon parpeak ni si somo ibulu na tabuaton unang be songon na julu ibe bulu tu habirang songonon bulu tu siamus songonon alai hasuhuton itu na bulas dos sudi makurhon ma tu hahipason makurhon ma tu hagabiyun tu hita saluna ima pangiduan ni hani akka anggiduli songgok masih buruk songgok matu hutasigaw horas maha musuhut, horas mahami akang gimuna panabong. Emma tutu. Asa ador haduka ma tanggo tu malilubu. Dipudian ni opung na saur matuay. Iling mahita mangulu, nang mahita pating tu pahop. Disudihita, paparin na puta tuan na bulas. Asa saha masulu sama tu botea. Liling mahita mangulu, horas jalagadiat.
sonima nang tuak kaburuta dakura tu hita do matu buruta de gabi ma jala horas hula kami mon jala hujalo hami mon piso halasanum dohot regis tu suara do debatiar dohot pinggan nahot anggia matiar hita salhutna dohot hotma akka panggabir di hita tuakan nengro jala di ringgis tu suara dabok ma di hita akka pasarian pangomoan tujuluanon di hita na marhamaranggi mau lihat ma di tuhatta ngawek kami na kini anak kahata nauli hata na ringgan horas ma hita jala gabi hulau kai ma hulaon las marohamuna hami pe las marohanami hipas mahamuna hipas ma dot tani yang gitu mau lihat horas jalangan ma hita hulasa Jadi sampul kami mah hormon si semua buluan on hormon itu na bolas dah. Jadi manglas dia be horas mahahana horas maangkina. Horas dalam gabi. Horas dalam gabi. Kalau mungkin Harus tangan dah. Kalau ulang tangan mi. Jadi ya. Mau jadi jualan ke? Bisa makan. Terus. Oke. Bete, sabar mah. Mas terus. Besokin makan matanya. Ya Allah mau. Tuh, nama itu kotanya.